Şirketin ortaklarından biri değişmiş. Eren bir baksana. Ayaz Karakoç. Bu adamı bir araştıralım. Ya Esra, böyle bir olgunlaşmış gözüküyorsun ama hiç değişmemişsin aslında. Aynı hırslı Esra. Ya özlemişim, çok özlemişim. Ben de sizi çok özledim ama şu anda hastalık giderme vakti değil. Şu adamı bir araştıralım, bulalım kimmiş, neymiş, neyin nesiymiş. Tamam, bakacağım. Ayaz Karakoç. Çınar, bunu başka birine söylediniz mi? Yani sizden başka bilen biri var mı? Hayır yok Çağla. Yok. Senin de bilmemen gerekiyordu zaten. Bak sakın gidip birine söyleyeyim deme. Çınar, bunu zaten birine söyleyecek en son kişi benim, inan bana. Ya ben inanamıyorum, her şey yalan mı? Yani senin Esra'yla hiç aranda bir şey geçmedi. Evet. Ama bu bizim bir aile olduğumuz gerçekten değiştirmez. Atlas benim çocuğum. Biz bir aileyiz. Bunu kimsenin bozmasına izin vermem. Ya Çınar, sen içinde bulunduğumuz tehlikenin farkında değil misin ya? Ya Esra ile Ozan bir mıknatıs gibi. Ne yaparsan yap yan yana geliyorlar ve hiçbir şekilde ayrılmıyorlar. Ben bu durumu yaşadım, biliyorum. Ya bir tek çocukları var, ben çıldıracağım ya. Atlas benim çocuğum Çağla. Çınar gerçekleri üstüne örttüğü zaman ortadan kaybolmuyor. Orada duruyorlar. Şimdi gelip biri o örtüyü açarsa ya, biz onları asla ayıramayız. Sen de ben de her şeyimizi kaybederiz. Bak kimse oğlumu benden ayıramaz. Kimse. Çınar. Eğer Londra'ya geri dönmezseniz her gün bu ihtimalle yaşayacağız. Sen de yaşayacaksın, ben de yaşayacağım. Bir şey yapmamız lazım. Yapma. Ne yapalım Çağla? Nasıl döneyim şimdi? Duymadın mı babamı? Tamam, bana bak Çınar. Bana bak. Ben babamla da konuşacağım. Her şeyle ilgileneceğim ama siz yeter ki buradan gidin. Ya başka yolu yok. Güven bana, gitmeniz gerekiyor. Gel. Ozan, ben bir şey buldum galiba bu otel meselesiyle ilgili. Şuna bir bakar mısın? Ça m'intéresse pas. Ozan bir isim buluyorum. Hatta başka şirketten de Ça m'intéresse pas. Bunu anlamak C'est bu kadar difficile à zor. comprendre. İstemiyorum senden bir şey bulmanı istemiyorum. Seni bu şirkette de bu odada da görmek istemiyorum. sana laf anlatmaya çalışan suç. Ayrıca ben bunca yıldır emek verdiğim işle ilgili ne yapıp ne yapmayacağımı sana soracak değilim. Ben de meraklı değilim ya senin yüzünü görmeye. Kendini bu kadar önemseme, çok da umurumda değilsin. O yüzden mi takıyorsun o kolyeyi hala? Sana ne? Seni ilgilendirir mi? Pourquoi portes-tu ce collier, Ezra? Sana ne Ozan ya, canım öyle istiyor. Ben sana soruyor muyum küreyi saklıyor musun diye? Sinar, sais-tu qui a acheté ce collier? Qu'est-ce qui s'est passé ce jour-là? Seni ilgilendirmez Ozan. Ayrıca sen benimle uğraşacağını, benimle ilgileneceğini gidip Azra'yı, Leyla'yı falan arasana. Gidip bir yemeğe çıkın. Belki bir ihtiyacın vardır ha? Tu sais ce qu'il faut faire un jour pas tout le monde ne doit pas écouter tes conseils. Bak ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Ne yapacağımı ben bilirim. Viens alors. Güzel. Ozan? Qu'as-tu fait? Bana bunu Tu nasıl peux me yaptın? faire ça? Ozan. İkimiz için en doğrusu. Pourquoi est-ce la bonne chose à faire? Esra nasıl en doğru, nasıl en doğrusu bu olabilir? Bir mektup bırakıp sen beni nasıl terk edersin? Hiçbir şey mi sen sen? Ha? Defalarca seni aradım, mesaj attım. Hiçbirine geri dönmedin. Sen bana bunu nasıl yaparsın Esra? Ya bir şey söyle bana bir cevap ver. Réponds-moi! Ozan. Ben senin için gururumu yeterince ayaklar altına aldım. Aynı şeyi bir kere daha bekleme benden. Bana bunu Faire yapamazsın. ça! Je Ben ne bir peux daha pas aynı vivre les şeyleri mêmes yaşayamam. choses, Ezra. Je te pardonnerai jamais. Seni her şeye rağmen affettiysem sen de beni affetmek zorundasın. Ozan bırak. Hayatıma devam edeyim. Beni seviyorsan bırak.
C'est tout ce que t'as à dire. Si je t'appelle encore, si je regarde encore ton visage, Gerçekleştim resmen ya. Vallahi. Böyle kelimenin rengi bile eksiklenmiş. Baksana be. Çalışma olayına fena alıştım. Harika, özlemişim. Şey diyeceğim, buluşma onunla. Bizimkiler fark etmeden yeni bir iş bulmam lazım. Ya çiçeğim şimdi gelmişiz sahile. Mis gibi deniz havası alıyoruz. Allah aşkına beni burada kim görecek de benim atıldığımı anlayacak. Ha? Bak çek temiz havayı içine çek. Dayım lan. Ya dayının burada ne işi var evlat? Bu şimdi var ya harıl harıl çalışıyordur. Ensesinde boza pişiyordur onun. Aman çok klasik bir tipti. Benzetmişsindir sen. Bakalım kimmiş senin dayın? Aa. Eko? Baba. Babam ne? Ve torunu. Ne oldu Esra? Beni çağırdın. Musa, bir adam var. Adı Ayaz Karakoç. Bizi dolandıran şirketin bu sene büyük hissedarı olmuş. Hatta bizim uygulamaya daha önce de girmeye çalışmış bir farklı şirketler üzerinden. Ama biz yeterli görünüp almamışız. Yani patron haklı, bu sıradan bir dolandırıcılık değil. Aynen öyle. Adamın ya şirketle ya da doğrudan Ozan'la bir derdi var. Evet Sinan. Seni dinliyorum. Ayaz Bey, Esra Erten diye biri araştırıyormuş sizi. Bunu öğrendim. Aradı demek. Ozan'ın eski karısı. Tamam. Biz de üzerimize düşeni yapalım. Yumuşak karnı oynuyorum Ozan ortada. Ayağıma geleceksin. Kovuldum ne demek ya? Kovuldum ne demek? Tam da düğün öncesi. Ya ben kime ne anlatıyorsam birader ya. Sen tam senlik hareketler yani. 10 numara 5 yıl. Düğün öncesi. Baba öyle tam yani kovulma gibi değildi aslında. Ben önce kendi irademle ayrıldım. Ama sonra kovulmaya giden böyle karışık bir süreç var baba orada ya. Ha kendi iradenle yapıyorsun. Yani istifa ettin. Aferin Eko, aferin. Peki Zümrüt cadısına ne anlatacaksın ha? Çok merak ediyorum. Yalçın amca. Benim ya bunu annemden asla öğrenmemesi lazım. Zaten Türk iptal ettik yer arıyor. Sen bize söylemezsin değil mi? Güzel kızım ben tabii ki söylemem. Ama anneni biliyorsun Zümrüt bu. Yani ne yapar eder bir yerden bir yer öğrenir. Ya babacığım bu bilgi sadece üçümüzde mevcut. Sadece biz biliyoruz. Ne kim söyleyecek de öğrenecek yani üçümüz de buradayız işte. Ama ben de biliyorum. Atlas'cığım aslan yeğenim benim. Sen kimseye bir şey söylemezsin ben seni biliyorum da söylemezsin değil mi? Şey yapalım bak şimdi sen dayıyı sahilde görmedin tamam mı? Beni görmedin. Ama ben görmedim. Torun bak gördün ama o gördüğünü unutuyorsun. Tamam mı? Hiç kimseye hiçbir şey söylemiyoruz Atlas. Özellikle o mahalleden Zümrüt cadısı var ya. Evet o işte. Ona hiç söylemiyoruz. Anlaştık mı tamam mı? Aslanım be. Ya kimi yiyorsun? Seni yerim ben. Ben biliyorum seni. Sır saklamayı biliyorum. Dayısını yerim. Hadi bakalım sen nasıl bir adamsın da? Ha? Abi bugün Esra'yı dinlemedin ama önemli bir şey konuştuk. Ne gibi? Ayaz Karakoç diye birini tanıyor musun? Ayaz Karakoç. Hatırlayamadım. Kim ki o? Ya işte bu dolandırıcılık meselesiyle ilgisi var gibi. Bizim rakip şirket Milli Ton grubu bu sene ortak olmuş. Ama böyle basit bir rekabet değil bu. Yani defalarca bizim uygulamaya girmeye çalışmış. Belli ki uğraşmak istiyor bizimle. Yani ya seninle ya da şirketle büyük bir derdi var. Sen bu Ayaz Karakoç kimdir, nedir, ne yapar, ne eder hepsini tek tek bilmek istiyorum. Tamamdır abi o iş bende. Ça les rend pas dans mon sac. Ce sont mes vêtements de chambre. Je me demande si mon sac n'est pas trop petit. Je vais laisser quelques-uns de mes vêtements. Voilà. Ensuite, nous fermerons ceci.
Şöyle kapatıyoruz. Sessiz. Ozan, şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama sakın panik yapma. Elan'la ateşi çıktı, biraz hastalandı. Seni yanında görmek istiyor. Şimdi gelir misin? Tamam sen hazırlan. Doktor médecin. Ha yok. Gerek yok, ben doktoruyla konuştum. Yarına kadar bekleyelim bakalım ne olacak dedi ama üşütmüştür zaten. Sen yanında olsan yeterli. D'accord, j'arrive. Hayırdır abi, bir şey mi oldu? Ha, eli ateşlenmiş Je vais biraz. le Ben Je vais le voir. Anladım. Désolé, Tamam, bana da haber ver. Tamam. Yıldız. Bugün Ela yerken unutuyorsun. Eğer Ozan geldiğinde sorarsa Ela'nın üşüttüğünü söyleyeceksin. Ela gayet iyi, neden böyle bir şey söylüyor? Yıldız'cığım ben senin patronun ne dersin onu yapar mısın? Hadi. Eda'cığım. Écoute, on va faire un truc. On se retrouve aujourd'hui. Je vais te raconter une histoire. Est-ce que tu vois? Regarde. Concentre-toi ici. Şimdi Écoute, görmüş maintenant comme tu olduğun peux le üzere voir, bak j'ai installé senin ta famille de fakirleri pauvres à birerli des tables ikişerli très masalara spéciales. oturttum. Neden? Je suis Hakkaniyetim. juste. Je suis İnsanım. humaine. Bu Comment sisteme est-ce ne qu'on denir? appelle ce système? Kaynaştırma C'est de düzeni. l'intégration. Ne Je fais yapıyorum? asseoir les Fakirle riches et les zengini yan yana pauvres côte à oturtuyorum côte ki o pour que les fakirleri, pauvres, o ces gens désagréables, puissent voir les zenginleri riches et görüp apprendre biraz un peu de edeptir, décence, un biraz peu de zenginliktir, biraz richesse, görgüdür onları un peu de öğrenmesini savoir-vivre. sağlıyorum. Raison pour Kaynaştırıyorum laquelle je yani mélange les zenginle riches et les fakiri. pauvres. La patience. Sabır Je demande à diliyorum. Dieu de la patience. Tu n'as pas Anlamadım. compris. Je Tekrar vais te anlatıyorum. Bak réexpliquer. fakir Écoute, çarpı pauvre 6 fois 6, zengin çarpı riche 4. fois Anladın 4. mı? Tu Yani comprends? Je mets 6 4 fakirle pauvres 4 et ces riches zengini bir ensemble araya pour qu'ils getiriyorum ki puissent... şey olsun. Tonton Eko a été viré de son travail. Tonton a été viré. Merhaba, Bonjour, Erten bonjour ve famille. Kol Erten Havalileri. et Kol Havalileri. Ya J'ai bugün travaillé si dur çalış aujourd'hui da que mes cheveux gözlerim à aktı. vous Nasıl croire. Et çalıştığını pas quel temps je inanamazsınız. travaille, c'est vraiment bizarre. Siz Que yaptınız. faites-vous debout? Simulation. Mariage a été annulé. Je Benim n'ai pas de fakir, fille à donner à un işsiz, pauvre, güçsüz, un idiot, faydasız, un eve bir chômeur, adama verecek inutile, kızım misérable. yok. Non, lève-toi ma fille. Le Konu mariage n'est tamamen plus du tout tartışmaya d'actualité. kapalı. Çekil Partons d'ici, oradan. c'est n'importe quoi. Et Bunları ça, da şöyle et bir. ça, et... Qui lui a dit? Comment l'a-t-il appris? Où l'a-t-il appris? Qui lui a dit? Tonton, c'est moi. Dayı senin yeğeni be. Comment? Vallahi. J'étais sûr. Bravo Bien ya. joué. Je vais le faire, mais jamais ta bouche. Et Ela là, çoktan dormait uyumuş, déjà. ateşi de Elle n'avait yoktu. pas de fièvre. Düşmüştür. Yani ilaç falan içti zaten. Baksana normalden daha erken uyudu. İyi. Bon, Madem tout her va şey bien, yolunda. je retourne. Ben gidiyorum, sabah uyanmam Ozan lazım. dur. Gitme. Şimdi gece Ela uyanır seni sorar ben ne diyeceğim onu çok üzülür. Burada kal bu gece. ce soir. Tamam. Ok, je reste. Je Efendim? t'appelle les Une seconde, frangin. Ne oluyor abiciğim? Hayır Non, mon Zeus'um Zeus, mon oğlum fils, bitti c'est o iş. fini. Je Benim ne voulais zaten déjà pas Eko'ya donner ma fille à verecek Eko. kızım yoktu. Şimdi Maintenant, je n'ai işsiz pas de Eko'ya fille à verecek donner à hiç Eko kızım sans yok. travail. Amca Frangin, tu duyuyor entends? musun? Tu Annem entends ce que söylediklerini duyuyor maman musun? dit? J'ai Duydum entendu abiciğim, Elif. duydum. Je Yani veux dire, düğüne qu'est-ce que sayılı vous gün kala ne fabriquez quelque yapıyorsunuz? chose Ne pour le oluyor orada? mariage? Şey, En fait, Eko Eko a işten quitté son ayrıldı. travail. Annem de Maman bunu l'a öğrendi. appris. Sağ olsun Et ortalığı maintenant, ayağa il en fait kaldırdı. Şimdi de toute une tutturdu düğünü histoire. iptal edeceğim Voilà. diye. Je n'ai Ettim déjà ettim fait düğün le iptal. mariage est Ettim annulé, ne je l'ai hangi fait, düğün c'est ya? fini. Ne düğünü? Kimin düğünü? Aa Quel düğün mü var? mariage? Siz düğüne Alors, gidelim. Bak mariage, unuttum quel bile. mariage? Tamam, D'accord, je durum comprends. anlaşıldı. Ben yarın J'ai sabah appris gidip demain çözeceğim matin orayı, pour tamam? gérer cela. Elif'ciğim bana bak, sen de sakın sıkmıyorsun canını. tout ça. Ben Je yarın peux sabah her régler şeyi demain halledeceğim matin. abiciğim, tamam? D'accord? Hayır Non, mon oğlum fils, mon Zeus'um. Zeus, tu n'as Gelmene pas besoin gerek de yok. venir. Ma Benim décision est kararım définitive. kesin. Le Düğün mariage iptal. est Yok annulé, öyle c'est bir mon şey. dernier mot. Sabah Demain matin, görüşürüz. il Hiçbir ne se şey passera olmayacak. rien, tu Göreceksin. verras. Boş Il boş ne se süre passera rien, tu me fais venir ici pour rien. Ozan ne Ozan, que se oldu? passe-t-il? Ne Que diyorsun? dit Elif? Annem Moi, düğünü essayer de bantlamayı zapper le mariage, çözüyormuş. c'est ce qu'elle dit. Onu J'irai söyledi. demain et Ben yarın j'arrangerai gidip ça d'une halledeceğim. manière ou d'une autre. Ozan Ozan, sen. une seconde. Sen biraz soğuk gözüküyorsun. Ateşin mi? Non, ça va, je vais bien. Tamam. Bak bu aralar hiç kendine bakmışsın. Gel sen şöyle otur ben sana yiyecek bir şeyler falan hazırlayayım. Gerek C'est pas la yok. peine. J'ai Zaten fatigué, yorgunum, de toute yatacağım, façon, je uyuyacağım. vais dormir. C'est bon. Ozan, Ozan, lütfen tu peux oturur t'asseoir musun? s'il te plaît. Konuşmamız Il faut qu'on lazım. parle Ela hakkında. d'Ela. Ela hakkında. Mais t'es là? Evet. Oui. Ne Qu'est-ce olmuş qui ne va Ela'ya? pas avec elle? Kreşteki öğretmeniyle konuştum. Crèche.
Sanırım Ela'nın bizim durumumuz hakkında kafası karışık. Bazı sorular soruyormuş. Evet. Ben bizim durumumuzu kabullendim. Ama kızımız kabullenmeyecek gibi duruyor. Bana da sorular soruyor. Büyüdü tabii. Her şeyin farkına varmaya başladı. Evet. Ela bizi daha çok bir arada görmeli Ozan. Annesiyle babasıyız sonuçta. Ben bu konuyu düşüneceğim. Çağla iyi geceler. İyi geceler. Sinar, à place Bunlar d'or déjà, atlasıyor je ne veux şimdi. pas le Ben réveiller. uyandırmak Il istemedim. était très épuisé, Zaten il a fait çok beaucoup de yorulmuş. dégâts Bugün ortalığı aujourd'hui. birbirine katmış. Alors je pense qu'on Yani devrait biz rester bu chez gece ma daha mère ce soir, ok? Tamam Esra da yani ben bugün hiç Atlas'ı görmedim. Özledim oğlum yani. D'accord, tu peux venir Tamam le işte chercher yarın tôt sabah demain matin, erkenden gelir n'est-ce pas? alırsın olmaz mı? İyi tamam. Zaten şu meseleyi konuşmamız gerekiyor seninle. C'est vrai, il Evet, faut qu'on en konuşmamız parle. gerekiyor. İyi tamam o zaman. Yani Atlas'ı da öp benim yerime. Yarın da ne yaptığını anlatırsın bana. Merak ederim. Ok, bonne nuit, à Hadi demain. iyi geceler görüşürüz. C'est Sinar, ma chérie. Çınar mı Il vient. annem geliyor mu? Non, maman, Atlas Yok dort anneciğim déjà, ya je şimdi ne veux pas Atlas le uyuyor ya hiç réveiller. Nous resterons uyandırmayın. ici ce Biz bu soir. gece de burada kalacağız. Esra, Esra, qu'est-ce que tu me caches, sen ma benden ne chérie? saklıyorsun anne? Pour l'amour de Dieu, qu'est-ce que je pourrais te ben senden cacher? ne Je ne te cache saklayacağım? rien. Hiçbir şey Tu me saklamıyorum. crois stupide. Aptal mıyım ben? Esra, tu me Esra crois aptal stupide. mıyım? Ben her Je şeyi vois tout. görüyorum kızım. Écoute, Bak Atlas me bugün l'a dit Atlas da aujourd'hui. Il a söyledi. dit que sa maman ne tenait Annem jamais la babamın main de son elini papa. hiç Il a tutmaz dit qu'elle dedi. ne Babamı l'embrassait hiç jamais. öpmez C'est dedi. quoi ce mariage, Böyle Esra? evlilik mi Qu'est-ce qui olur se Esra? passe? Ne Ce n'est qu'un oluyor? enfant. Anneciğim Qu'est-ce que ça peut çocuk te faire bu. ce Sen qu'Atlas Atlas'a a dit? söylediğin Parle, hep c'est ton üstüne histoire et je konuşmuş m'en işte. fiche. Tu peux tout me dire. Kızım bana Tu her le şeyi sais. anlatabilirsin Qu'est-ce qui se sen passe? biliyorsun. Entre Ne oluyor Sinar et Çınar'la toi? Tu aranızda? ne l'as pas vu Ya depuis bak votre geldiğinizden arrivée. beri Qu'est-ce doğru qui se düzgün hiç passe? görüşmediniz. Ma chérie, dis-le Ne moi, oluyor s'il te annem plaît. ne olur Maman, anlat. voici ce qui s'est Anneciğim bak şöyle passé. bir durum oldu. Monsieur Arif a tout Arif Bey remis à her şeyi Sinar. Çınar'a Il lui a devretti. confié Bütün toute işlerin l'entreprise. sorumluluğunu ona devretti. Sinar doit donc Onun da rester burada ici. C'est pour kalması ça qu'ils gerekiyor. O sont yüzden tendus. gerildik biraz. C'est une très Ya bonne ama nouvelle. çok güzel Pourquoi ça te haber bu. Niye déplaît, ma chérie? gerildiniz annem? Maman, parce que je ne Bizim veux pas çocuk ben rester burada ici. Je ne kalmayacağım. veux pas Ben rester. kalmak istemiyorum. Une fois le mariage Yani terminé, düğün je biter rentrerai bitmez avec biz Atlas. Atlas'la Je döneceğiz. suppose que O da Sinar burada restera kalacak ici. biraz. Esra, écoute. Esra Maman, bak. c'est Anneciğim fini. tamam C'est artık bon, bitti bu arrête. mesele yeter. Eh ben moi, je ne Ben veux pas gitmek partir. istemiyorum. Mon bébé, à quel moment t'es-tu Oğlum sen ne réveillé? zaman Je ne veux uyandın? pas partir. İstemiyorum Je ne işte. veux pas rentrer. Dönmeyeceğim. Mon chéri, allez, viens là. Ben seni Mon fils, viens. Viens, birazcık da on va avoir une petite conversation. Discutons un peu entre anne maman et olmuş. Şöyle fiston. birazcık dertleşelim. Assieds-toi en face de moi. Bakalım karşıma. Allez, vas-y, assieds-toi. Assieds-toi. Otur hadi. Maintenant, Şimdi Moi, je ne veux Ben pas vivre babamdan loin de mon ayrılmak papa. istemiyorum. mon fils, oğlum mon Atlas, Atlas'cığım mon bébé d'amour. bebeğim benim. Comment puis-je te Bunu l'expliquer sana nasıl maintenant? anlatsam? Écoute, nous Bak, reviendrons de biz temps en temps Türkiye'ye en tekrar Turquie, d'accord? gelebiliriz değil mi? Et quand nous reviendrons, nous Geldiğimiz pourrons zaman voir babayı ton père. tekrar görebiliriz. Papa viendra aussi Hatta nous baba bizim rendre yanımıza visite. gelebilir. Mais ton Ama senin école, okulun, notre maison, bizim evimiz, mon travail, benim tes işim, amis, senin arkadaşların, tout est à her Londres. şey Londra'da. Toute notre Bizim bütün organisation est düzenimiz, là-bas, bütün toute notre hayatımız vie est orada là-bas. olduğu için Alors nous bizim devons tekrar y oraya retourner, gitmemiz d'accord? gerekiyor, tamam Moi, mı? je ne veux Ama pas y ben gitmek retourner. istemiyorum. D'accord, je te Tamam, comprends très seni çok bien, iyi tu ne veux anlıyorum. pas y Gitmek retourner. istemiyorsun. Mais Atlas, Ama nous Atlas, n'étions biz pas une seninle bonne çok iyi bir équipe. takım değil miydik? Je pensais qu'on Biz pouvait seninle her tous şeyin monter üstesinden ensemble. gelirdik Nous hani. sommes une bonne équipe, Biz çok pas iyi bir vrai? takımız değil mi? Viens là. Gel Viens, bakalım. viens, Gel gel gel. viens. T'inquiète pas. Sen merak etme. Je vais te Ben her surmonter şeyin tenter üstesinden avec gelirim. moi. Sen yanımda ol D'accord? Musluca, tamam mı? D'accord. Alors on va se O coucher zaman maintenant. şimdi yatıyoruz. Allez, on va se coucher. Bakalım yatalım. Oh là là. Je vous écoute. Qu'est-ce que vous vouliez me dire? söyleyecektiniz bana? Si vous restez silencieux plus Bana longtemps, bakın je biraz vais daha commencer à susarsanız m'inquiéter. endişelenmeye başlayacağım. Qu'est-ce qui se passe? Boss, Abi, Zeno, vas-y, ya dis-lui. Zeyno sen söylesene. Il s'est passé quelque chose Kötü de bir şey mi grave. oldu çocuklar? Ne Qu'y oldu? a-t-il? Il est arrivé Esra'ya à bir şey oldu. Ha, yok abi öyle bir şey değil. Esra et Sinar se sont Esra ile mariés. Çınar evlendi. À Londres. Londra'da. C'est une blague, non? Şaka mı? Ah, Ya bu. j'ai bien peur que ce soit vrai. Je voulais Maalesef qu'on gerçek l'entende de abi notre bouche. bizden duy istedik. Et aussi, Bir de Esra est enceinte. Esra hamileymiş.
Toparlan hadi artık. Bak kaç gündür bu haldesin ya. Doğru düzgün yemek de yemiyorsun. Ben şimdi sana bir yemek söylüyorum, tamam mı? Rahat bırak gideyim ben. Değilsin abi, iyi falan değilsin. Kapattın kendini buraya, bir şey de inmiyorsun. Ne zamana kadar böyle devam edecek abi? Diğeri kadar. Allez, ouvre la bouche. Aç. Bonne fille. Aferin sana. Göbeğe Voyons le bakalım. ventre. Bakalım Voyons le göbüşe. ventre. Doymuş Il mu? est plein. Je vois qu'il est plein. Tape 5. Ça, c'est très bien. Günaydın. Madame Chagla. Yıldız bana bir kahve yapar mısın? Tout de suite, madame. Ya siz ne ara uyandınız da kahvaltı yapıyorsunuz? Gel bakalım güzel. Gel. On y va. Yıldız. Yıldız. Sen kahve yap. Café. Gel Viens, ma bakalım princesse. prenses. Sen Va el changer les alıştın vêtements işte. déjà, tu veux. De koş Yıldız Avec ablan Yıldız yedirsin pour seni. t'habiller. Ben Je Celal'le parle avec konuştum. Bana elle, elle a hasta dit qu'elle olmadığını n'était pas söyledi. malade. Uzan sen niye Ela'ya bakıyorsun? Hasta. Elle est malade. İstersen Yıldız'a Si sor. tu veux. Je vais chez ma Merak mère. etme, Rappelle-moi gidiyorum. s'il y a quelque Uluslararası. chose. Ozan, Ozan, akşam tu fais une gelecek trace ce misin? soir? Ne yapmaya Qu'est-ce que tu çalışıyorsun essaies de sen? faire, Chagla? Biz On a oraları çoktan dépassé ce geçtik. stade. Ne oldu da Pourquoi sen j'ai birden l'impression üstüme que tu düşmeye te soucies de başladın? moi tout à coup? Bir şey Ça olmadı, ben m'intéresse pas, je geldim ne le fais için pas değil. pour moi. Ela Je le için fais pour istiyorum. elle. Yani C'est onun pour için ce que je soruyorum o fais que kadar. tu viennes. Abbas, Atlas? anneciğim. Oy oyuncağı düşmüş. Yerim ben o oyuncağını. Anneannesinin kuzusu. Atlas? Günaydın anne. Annem Bonjour günaydın. maman. Oui, Abbas Atlas, neredesin? il est avec toi, il est à la cuisine. Yok Non, je l'ai görmedim pas ben. vu. Nasıl Comment ça, il n'est ni à la cuisine ni dans la chambre? Atlas? Attends, frérot? Eh bien, qu'est-ce qui se passe, Sorette? Frérot, dis-moi, Atlas est dans ta chambre, il est avec toi? Ben de Pourquoi neredesin serais-je Atlas avec ya? Atlas? Nasıl Comment ben ça? anne? Kapı aç. La porte. Sokak kapısı La aç. porte est ouverte. Ya Ma kızım. chérie. Anne kapı aç. Meral aşağıdaki parka da bakın ne olur. Görmesin gözünüzü. Yalvarırım. Görmemişler mi? Anne ne oldu? Bulmuşlar mı?
ont trouvé Atlas où est-il? Mais allons chercher au parc. Abi. Non, rien, j'ai tout mon Zaten millet yeni açıyor dükkanlarını. Neredesin anne? Nereye gider bu çocuk? Nerede ya? Atlas yok kayıp. Nereye gitti? Anne nereye gider bu çocuk? Bir şey söyle baba. Il ne sait pas non plus. On était assis au restaurant. On n'est pas allé ailleurs. Abi bir dakika biz dün sahile gittik balık tutmaya. Orayı da biliyordum. Ya başına bir şey geldi. Şuralarda Ralentis yavaşla bak. ici, un parc, il pourrait y être. Bir dakika dur. Atlas. Neresi anne? Neresi? Atlas. Anneciğim. Atlas. Oğlum. Atlas. Idem, que se passe-t-il? Pardonnez-moi. Çok özür dilerim. Benim oğlum kafese disparu. Mon fils a disparu. Esra tamam sakin. Sakin olacağız. Buradan bana geleceğiz. Viens avec moi, on va à la plage. Viens. Atlas. Mon chéri. Pardon, excusez-moi. Avez-vous vu le garçon bir çocuk gördünüz mü? En küçük 3-4 yaşlarında gördüğüm bir çocuk. Görmedim. Atlas. Pardon. Avez-vous vu un garçon de 3-4 ans dans le coin avec des lunettes comme ça? Anneciğim. Oh mon ange, où es-tu passé? Aramadılar değil mi hala? Qu'est-ce qui s'est passé, maman? Esra ile Ozan sahile gittiler aramaya. Sen git bir haber ver. Non, Herkes sordum gören hayır anlamadım. Siz kapıyı açıp nasıl gittiniz hiç aklımdan ya. Aman annem ya. Aman annem içim yiyor. Où es-tu, mon ami? Anneciğim ne olur sakin ol biraz. Nereye gitti bu çocuk? Yol göndersiz bilmez. Atlas anneciğim neredesin? Orada 3-4 yaşlarında çocuk gördün mü? Gözlüklü. Gros comme ça, avec la peau blanche. Atlas. Pardon. Excusez-moi. Avez-vous vu un garçon de 3 ou 4 ans? Siyah des saçlı, cheveux noirs, saçlı önüne geliyor, gözlüklü. Bembeyaz saçlı çocuk gördünüz mü? Yok görmedim. Elle était là. Non, je vais devenir folle. Où est-ce que tu es passé? Où ça pour mon fils? Atlas. Esra sakin ol. Mon fils a disparu. Atlas. Burada bir yerde de bulacağız. Gel. Atlas. Esra. Le voilà. Atlas. Anneciğim. Anneciğim. Mon chéri. J'ai eu si peur. Mon chéri. Mon amour. Atlas? Où est-ce que tu vas bien? Ça ne va pas. Regarde-moi, tu vas bien? Atlas, mon chéri. Dis-moi quelque chose. Mon amour, dis-moi quelque chose. Atlas. Mon chéri, Anneciğim bir şey söylesene. Niye konuşmuyorsun benimle? Çünkü sana küstü. tu m'en veux? Neden? Ne yaptım ben sana? Şimdi küstü. Je vais te dire un truc. Il fait un peu froid ici. Il est... Prenons notre voiture et allons au restaurant, d'accord? On part au restaurant, ta grand-mère nous fera un bon petit déjeuner. Qu'est-ce que t'en dis? On met la ceinture ici. Et voilà, t'es allé. C'est très bien, mon petit. Tu lui apprends vraiment des très bonnes choses. Bravo. Si ça Ça tenait casse 4 hala ans, on orada. encore İşe là yaradı pour mı voir si sana? ça marche. Monsieur Atlas, t'as pris ton manteau? T'as pris ton sac? Mais pourquoi t'as pas pris ton bonnet? Tes oreilles sont toutes rouges, tu vas attraper froid. Qu'est-ce qu'on fait? On porte nos bérets partout où on va, c'est compris? Je ne veux pas te parler. Ozan, Peux-tu demander à Atlas pourquoi est-ce qu'il n'a pas mis son béret? Non, pote, Ortak, pourquoi t'as neden pas mis ton takmadın béret? beri? J'ai mis mon béret, mais les enfants l'ont pris. Les enfants l'ont pris? Hangi Quel enfant çocuklar l'ont aldı? pris?
Allah Allah. Gelsinler benim derimi alsınlar sıkıyorsa. Ben ama mahallede denk gelirim o çocuklar onların o elinden o bereyi almayabilirim. Sakin ol sen. Et toi, mon pote, fais la paix avec ta mère. Ozan, je compte rentrer à Londres avec Atlas après le mariage. C'est pour ça qu'il est en colère contre moi. Ne pas Ya gitmeyin Esra. Je veux dire, Yani si Çınar'da Sina burada va kalacaksın. rester ici. Nous devons partir, Ozan. C'est la meilleure chose à faire pour nous tous. D'accord, je comprends. Mais un Çocuğun enfant yeri appartient à annesinin son olduğu père, kadar comme babasına à sa da. mère. Günaydın. Çınar başımıza neler geldi bilsen. Ne oluyor? Niye yüzünüz düşük bu kadar? Esra ile Atlas nerede? Ça y est, Evet. on Hadi est bakalım. arrivé. Fermons la portière. Allez, fermons la portière. Gel bakalım. Viens là. Tiens, ma main. Ah. C'est lui qui a pris mon bonnet. Qu'est-ce que tu dis, chérie? C'est lui qui a pris ton bonnet? Ouais, c'est lui. D'accord. Tu peux tenir à cela. Esra, attends, c'est comme ça que tu vas Böyle donner mi l'exemple örnek à ton olacaksın garçon. sen? Atlas, Şimdi regarde-moi ortak. mon pote. Tu sais Bak ce que bakayım tu vas bana. faire? Tu Oraya vas gidiyorsun là-bas ve et tu tek dis cümle une söylüyorsun. phrase. Prends-moi mon gelirim. berette. D'accord? Tamam mı? Tu dis Bunu ça diyorsun et ve tu belini reviens alıp avec geliyorsun. ton Anlaştık. berette. Ouais. Marche ton peu. C'est campé. Très bien. Aa bizim eve tekrar gelmiş. Tu me rends mon bonnet. Vermezsen vazgeçsin. Ok, prends-le. J'ai récupéré mon bonnet. Mon pote, que je t'ai dit, tu montres pas ta peur. C'est ça le secret. C'est ce que tu faisais avant. Eh Yani bien, bizde ta genelde mère aurait pris annene la alırdı béret, bereleri ama mais bak te bunu fit pas yazıldı ton air, birazcık. elle était une sorcière. Ya yok açmıyorsun sen. O telaşla evde unuttu herhalde telefonunu. Ya neredeler? Ben kafayı yiyeceğim böyle. Ah! Annem. Çok şükür. Ah! Neredesin sen ya? Neredesin Atlas? Un dessin. Fils, mon chéri. Tu me crois complètement. Neredeydin ya? Anneannem mahvolduk. Biz öldük yavrum. Nerede bu bunun kaçağı ya? Sahilde sahile Allez à la gitmiştik. plage. Ellerim buz gibi olmuş anneannem. Hadi gel biraz ısınalım. Sonra ben sana bir anneanne kahvaltı Neredesin canım? Canım benim yanına. Bana bak lan. Benim ailemden, karımdan, toplumdan uzak duracaksın. Hadi bilmeden konuşma Çınar. Qu'est-ce que tu fais, Sinar? Çınar, Ozan bana yardım etti. Olmasaydı belki Ya atlar. istemiyorum Ozan'ın yardım. Onun git kendi ailenle gel lan. Ya bak karımdan uzak dur. Evlen bir kaza çıkmasın kazansı. Gel abi. Qu'est-ce que tu fais? Sinar! Sinar, qu'est-ce que tu fais? Ya Esra. 2 dakika seni yalnız bırakıp arkamı dön. Annelere bırakıyorum seni. Ozan çıkıp geliyor ya. Bak beni anlamıyor musun? Beni duymuyor musun? Ozan bana yardım ediyorum. Ozan olmasaydı belki de Atlas'ı bulamayacaktım. Ozan geldi 5 dakikada kahraman mı olsun? Bravo ya. Benim yıllardır verdiğim emekler ne olacak Esra? Ben mi aldım senin yanına? Ozan yok. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Bana böyle bir şey söyleyemezsin. Bana böyle bir şey hatırlatmana gerek yok. Ben senden hiçbir zaman yardım istemedim. Senin yardımını istedim. Esra bak. Bir sakin ol. Tamam mı? Sen şimdi hazırlan. Atlas al gel. Eve geçelim tamam mı? Daha yeni bulduk Atlas'ı. Korktu. Bir kendine gelsin ondan sonra gideriz. Esra. Lütfen hazırlanın. Eve gidin. Ben eve gitmek istiyorum. Bekliyoruz tamam mı?
Zaten keyfim yok. Kısa biraz alayım. Ne oluyor? Yine niye olamıyor? Oğluşum, benim işsiz, güçsüz, tuzsuz ve de Semih'e verecek bir kızım yok. Yok. Ama konuştuk, anlattın. Yani benim bu işten ayrılma mevzusu daha 1-2 günlük mesele. Benim yeni bir işim o an meselesi ya. Evet. Hayır, olmaz. Olmaz, kabul edilebilemez bir durum bu. Düğün iptal. İptal. Ya ne demek iptal? Şunun şurasında kaç gün kaldı anne? Bana ne? Ya alakadar etmez. Anneciğim. Ekrem'in işsiz kalması normal değil mi? Şu kadar gitti. Nasıl çalışıyor sen de olup çalışmıyor. Neden? Çünkü Zümrüt Korbalı'nın gelini taşıyor benim oğlum. Lev demeden leblebinin anamadığını Çorum'un koordinatlarını Mars diye koyuyor ortaya. Ben bu zekayı almışım. Yavaş yap. Okey alors. Il y a plus de problème maintenant parce que Ekrem a désormais un boulot. Nasıl ne iş yapıyorum? Benim şirkette çalışıyorsun Ekrem. Gerçekten mi? Sen dünyanın en güzel abisi. Hayır. Saylanmazsın. Saylanmaz hile var. Hayır. Koltuk almadan konuşuyor. Başlamadan Sorun çözüldüğüne göre ben artık gidiyorum. Gidelim patron. Ekrem. Düğünden sonra işe başlarsın. Ne yapacağına bakarsın. Hayır oğluşum, hayır. Oğluşum hayır. Hayır oğluşum alma bunu. Oğluşum işe alma bunu bak. Bir şirkete ikerken fazlasından dursunlar. Bana baksana. Hiç içime sinmiyorsunuz ya. Hiç şu kadar. Yok. Hep bildiniz iki oldunuz. Olacağız. Esra, ben çok düşündüm. Yani dönmenin bir yolunu bulamıyorum. Ben bunu babama yapamam. Kalmamız lazım. Tamam Çınar kalacağız. Ben de düşündüm. Yani Atlas'ı bir anda senden ayırmak ikinize de haksızlık olacak. Ayrıca annemler bizi çok özlemiş. Atlas onlarla çok mutlu. Ben sanırım hepimiz için en doğrusu. Çok sevindim Esra, çok güzel bir haber. Biz bir şekilde hallederiz. Nelerin üstesinden geldik bugüne kadar, bunu mu halledeceğiz? Ya bu sefer o kadar kolay olmayacak galiba. Annem şimdiden sorular sormaya başladı. Esra sorsun. Bir şekilde bir yolunu bulacağız ya. Halledeceğiz, merak etme. Bak ben sizi kaybetmem için her şeyi yaparım. Biz bir aileyiz. Bunu her yerde sürdürebiliriz. Sınav bu şekilde olmaz biliyorsun değil mi? Öyle her kafan aklında bağıramazsın. Yapma Esra, ben öyle biri değilim yani, tanıyorsun. Sınav ben kendimi tanıyorum. Bu şekilde yürümez. Bunu anlayış göstermemi bekleme benden. Ya benim sinirim, öfkem sana değil, biliyorsun. Tamam, ben bir hata yaptım, özür dilerim. Daha dikkatli olacağım tabii ki. Haklısın. Tamam o zaman. Burada senin beğendiğin bir ev çıkana kadar bu evde kalırız. Sonra Londra'dan eşyalar getiririz, yerleştiririz. Gerçekten nerede kaldığımız, ne yaptığımız umurumda bile değil. Atlas mutlu olsun buna yeter. Benim için de tek önemli şey o zaten. O zaman ben çıkayım. Babamın ofisine geçmem lazım. Sabah bir süreliğine çiftlik evine gitmiş. Bütün işler bana kaldı. İyiyim, onları halledin. Tamam, ben de şirkete geçeceğim zaten. Şu otel meselesiyle ilgilenmem gerekiyor. Atlas'ı öpeyim, onu vereyim çıkayım. Tamam, görüşürüz.